Amsuk nor jotono na hanya hai an kadal video wa ang nor jotono na sari kaham kai anya kol khajo ba tongani kai nor wan so tongana ang boro thangi dong nei kai nor ang boro thang saimana nang kan video no pa su jor ti nyai jong ge ngai ta bo thangana kol bo phai jong hari si phai jana han ja jorani ha lai to to bu ha bio Hila bibi kan de bibi de bye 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 de bibi kan hindi si de sung sopai kya ngai sung tam ni bagai orofai mane tam kam nang ngai yukom ngo yakung gom te je perla sing jang nai te yakung rubai jang nai yakung sa jang nai e amti hai mane thokpora na phanya phayo baksa to bilip khayo baksa to bilip khaya Gai amno sing na phanya phai mani gai samni bagai amang mong mention khalia hai pena sing abithina phanya phayo hodrayo gai tabo goro ang na singai tongta tema sang gai bithina ya thanga gai nai tungdi no rongan video no paisa jorotei sanjabong tongkham hangai sing bithi rong na bai khangge direct no go thangsinai naidi nokha yangke blow yang bo nai thotong sukapura an dehar color phanse tam hang thasu Nokhani color di bom ting tong bla. Khani bagai ani color sude se kormo hain thangju. Nai thakura. Tabro goro shenwiti video khanya pura thasnai. Bohor suitu kumani bkhana ran sukya ko bla. Nge andakan phaikai ko yang digi. Bithina hajangai lama. Ai tabong nang na mani musa pungai jo thangte pura asga nai thuka angkho ning nai thuka kata. Ko nai ge de pura no khani bio thasun su ko. Nalla busana thotong thong kha khor flow kormo imo ke trend lama ni am station je light jeng dong man ni nor nu ko nai hai go am ke station gai seng bi thirong na ba ya ko oi thang ka gai a bi thirong no no phunu bi ya ha ta nang video khlai ja ta ang ke ta mo go thang na asuk bike ro go video khaya ni kor lama mama phunu siwan lama hanya pura trend lama mo khai này đi trên làm mà tỏ là bữa kia khát tới tùy mong có tùy mang tùy mo khe talni awan ama slamani bo slampro ang video rok jakjakliya mane bo funga khenge no khaipe be khebla ngai gorong gangke serjagya khutai takari kotoma odek tongkho mo bufuro slamno saimia haipano oro odek khaiton kata tabo khyang horni musona nai tongo tamtam mo inke go already no tiar khaisak alu tei tok bahan inke oro jotono mosla ri rikhangi yangke thokbok sajak ngai oro ngangke risum hasing pias tei mosok kathang mixer machine huljakta ngai tabo already no khisonoi rekha ngai mo mosla ro khamsi khangke mo tomato bo paste khaitui phaikam jeka saithama kya ligla ngai ngai o tomato no ro khisonoi renai mo mosoro risum rok pias rok tesa khamsi khangke geno rong nai tongdan mui songmani bumti khlai song ngai go tabo khyang tomato khisonoi rekha amsi tomato kisati akis kepeklia pura phul kai ngo mani ka sai thama kebla hani bagai ligla ngai to hang ki tammo khamsi khaine ang jotono eki go nai de already no color change ngai phaikya orang kono mosla siri yakho tomato teu ang mosoro paste khaimena amriba baise color nai thogoi thanga mane tese difference thanga ta ngai mo tomato ro kaham kai ungko baji bai khangke mo tok bahana oro khisonoi rina ingai tegisa mungathung o tomato ang oro je mane khison mani rokta final tabung gyang moi ro khisonoi kisa srapsa ton kha pore ko nai di biting thanga nge mo bini sakni tei rok mane jotono kran khangke ang o muyo tei roi renai ngai yang di hingke mai bo muni tongkha mai peri jongha
sengri angka tabung ke butir roa koro riba kyang joto no angka mono kaham ke butir keran kaging ke gorom mosla rubui karina habena tini gorom mosla rili amani packet rili ata o hulai rezang jadi na ingke guna dia na lupo kahma ke munui thangka angke mote ki sab butiran khangke ani muino kari ui resinai mamui song tamang takai nokra berai tongku ayango moi butirok di kabukha onek no kolom suka thasin purus tukuman naidi norok kolom ti sera nugui tongkhana no tabung noklawo yang yong rok bupung mani marang dong kolom suka markana video boda je balok suka video oroni clipboard khaising dei tongchu video kaham ke khaimali ang de nai tong di tan norok an video no paisa jor tingke norok bo je ang mui song hai ke norok bo songai chai mano ke bunti yang jome sia hai pano ang song man te thok thogia mo norok buti ke sai mana bang ke norok pias khaima na ke sai mana bunti ang hai de ba tab ko gorom de sinai mo packet raja o khulai de mani ka mau butiran bersih, onek no mau grade sini sini. Beda tomi kiro, ini cami sini kayak gimana tuh? Nol tu nol fung kaham hanya hai je siang gai tabung gai tang fung ni rok mai rok kerok kai pebiye, yuko thai juta lawa asu gai tonggo, gai nok bising go bo market no kolom mo pen baru di kabarang ya hain tanggo askai satung tunggo sailap kering yang mukhisana musun tunggo. Yang tak mukhisya nong no funugana hai penang mo mukhisya khadu 3 bar sajak ingko tini chakhang ke 4 bar engnai hai penang apro ke video khaija gya yang tak mukhisya no nai nong no funugana ke paithak jarati nai tong didu gai norok bo mo mukhinyo no gai chana musung jang nai onek no ge baksa borok to sakhna taklani baksa borok to se khuna ke nok bhiu salia orono te thanda bundong te oron chasin so tabuk ang tablok tolawo tablok bufang tolawo tablok khangna bagi phaikya ngi tabuk khang legina yego tablok nong fungan du nong jang semia buthai ko onek no bangkha ngi tabuk khagana yego buthai ui satung ni nu gyang khai yego kebang mano buthai ga hai pano sakao Henggang jata tolan ke kampung sudia. Hengke ang tablo rok kage ako woi rawoi jotono mane mukhislam paketa angke direct mukhislam paye video khaiwa nai khaya angke herai helep nani yang video da saknani angke yagle duita singke camera man rok rekha tabung simi angka hani bagai sajong khanyane sajong janane sajong slamnani angke iko nai dia mukhibung ting tongkha yang ke som kinaro khirina kha mo chini pura koto wa jengelo rijak na hane video sak to kham khampe hai sak tong ho yang ke surjak liata wa jengelo sak jak hane pura peong ka soka ta video off khai nai se saimanu sab thap lo mo thong jak Chào sắp tạc lên cha khá đi ra còn mình khởi sản tập vào bây giờ thấy chúng sắp rất tuần ông bây giờ mình nhớ một số mà phát sáp ta phát ba chỉnh giác mình test khai những thứ thọc nữa samantang ka onu thule thoka muse a video rekla ka pura bukok chibirok se kasho te ki gana ka cha gunga ba waje rol zakhna sia hai
sabtana musung kosak taplok mukhoy nang nasad mane sar na musung mani khainan tai bo dijing sai phongta sorry do guys phia bo ning thoka share balkhang angge thablom khuisa te anti ni video or no end class na ingge next video ma life na ingge datino fight ongo kotal blog